Witam wszystkich, dzisiaj zrobimy sobie test na fana Realu Madryt. Napiszcie w komentarzu, jakie kluby chcecie następne, a my już zaczynamy. Ile La Liga ma Real? Dobra odpowiedź to 36. Kiedy powstał Real? W 2002 roku? Teraz poziom średni. Kto ma najwięcej goli dla Realu? Jest to CR7. Z kim Real Madryt wygrał? 3 z rzędu Ligę Mistrzów w 2018 roku. Z Liverpoolem, kiedy Real Madryt wygrał swoją pierwszą Ligę Mistrzów? Po 1956. Kto był trenerem Realu, kiedy wygrywali 10 Ligę Mistrzów? CD Carlo Ancelotti. I ostatnie. Co to znaczy? La Decima? To termin odnoszący się do wygrania 10 Ligi Mistrzów przez Real. To tyle. Nara.